Keta haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada. Dezde Timor-Leste ukun an to'o agora, problema estrada sai preokupasaun ba komunidade agríkola iha aldeia Goulolo, suku Aitutu, postu administrativu Maubisse, munisípiu Ainaro. Komunidade husi aldeia refere susar atu lori sira-nia produtu lokál hanesan kafé, koto, feu kropa, fore-keli, señora, maek no kinur ba merkadu iha Maubisse. Ha'u-nia preokupasaun maka estrada ida-ne'e, no bee moos, no ahi. Kona-ba estrada desde 99 to'o agora, la di'ak, ha'u no hamutuk ho inan-aman sira, ami ke'e duni. Maibé laiha ema ida atu apoiu ami. Ne'ebé ami inisiativa husi ami-nia an rasik ami ke'e duni estrada ne'e. Tanba ami la asese ba merkadu, entaun hanoin ida-ne'e, ami hamutuk kontribui ami tenke halo estrada. Nah, ida-ne'e tanba ami-nia produtu kafé, koto, pokoknya buat saida-saida iha área ami nian iha. Maibé atu asese ba merkadu ne'e araska lai. Tinan barak, ami tara ami-nia kuda mai kuda balu mate iha mota laran sira-ne'e. Tanba dalan momentu, tinan kotuk ba liuhusi ida kraik ne'e. Akontese kuda mai, tun ba mota laran. Oh, ida-ne'e, bolu ha'u-nia komunidade sira mai ami hamutuk. Oinsá ita bele hadi'a took tiha dalan. La kareta la tama mós, motór bele tama mós, ita agradese boot. Tanba luta ba ukun-an ida-ne'e, dezenvolvimentu ne'e, ita hamrook hela. Maibé bainhira loos mak atu to'o mai ita. Ne'ebé ita labele hein servisu tiha ba. Hatudu uluk ita-nia servisu ba mak, ne'e ulun sira helete. Hanoin karik, bele, hanoin karik ita, bele hakbesik mai. Haree took ba. Ba Rádiu Komunidade Maubisse Mauloko, xefe aldeia ne'e hateten, estrada refere komunidade hahú ke'e iha tinan 2008 to'o agora. Estrada ho distánsia kilómetru 7 ne'e halo ligasaun husi aldeia Goulolo to'o aldeia Maulefo. To'o agora populasaun ne'ebé hela iha aldeia refere hamutuk xefe família 79.